Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 12 tarík Julai 2025. Aijjar hóboror surhí. UNHCR or aros, noiya foóñsedde Rohingyare modot goríbor. Amerikar toiyari Yukreinore larái hátiyar foóñsaibor. Indiyar hókumotor hátot Rohingya Bangladeshi gireftar. Arkan State e Mog hátiyar dóijje dhaiyór Starlink network estemal. Malaysia, ASEAN, Amerika, Chainar boithók Bormar mamala hól goríbor. Bormar militarir guccá UN or fáisalaré inkar. Bangladecór adalotor fáisala, Rohingya ekzonor zindigir zelor sáza. Myanmar Arkan State ottún ehónor thaimor modé noiya hálotor modé zulúm hái Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 1.5 lákor uore foijjonto 18 macor bútore Rohingya ókkol din bodin bari aiyé dé hítaralla modotor becá-becí zoruri buli hoi UNHCR or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyona Bangladec edde héndilla oinno dec ókkolor modé yó Rohingya refugee ókkolore zaga di dé hítarare modot goríbolla buli UNHCR or torfóttun aros goijjé. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doctor Yunusor hókumotor torfóttun Rohingya refugee ókkolore zaga di modot gorí aiyé dé híyanor fúañtiyona héndilla 1.5 lákor bútore 3 lákor uore foijjonto refugee ókkolore héndilla UNHCR or torfóttun nam geram lekéile yó mumkin aró noiya foóñsor gaiddi hítararó nam geram lekí zaibolla de ar duk fadde e Rohingyare modot goríbolla aros goijjé dé híyanor fúañtiyona Arkan State or bútore din bodin larái maramari ónor zoriya Rohingya ókkol din bodin Bangladecót foóñsor gaiddi híyanor uore yó perecani zahár goijjé. Yián óiye dé UN Bangladesh report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or torfóttun Yukreinor uore Russiar President Putinor hókumotor torfóttun hámla goijjé dé mamala loiyóna Yukreinor President Zelenskyr torfóttun Russia loi defense mukabela gorí zai faribólla buli Amerikar torfóttun Yukreinore becá-becí hátiyaror uore modot gorí zaibo buli hoi elan goijjé dé hátiyar ín NATO r torfóttun Yukreinor modé foóñsaibolla buli Amerikaye NATO re becá-becí hátiyar ókkol Yukreinor modé foóñsaibolla buli di zaibo dé kimot óiye dé US dollar 300 millionor uore foijjonto kimot asé buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé Yukreinor uore Amerikaye hátiyar foóñsadde híyanor modé Russiar torfóttun ó Amerikare zuab di zaibolla buli becá-becí muckilor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyona ehónor thaimor modé Amerikaye Yukreinore lagedde héndilla sisin modot goríbo dé híyanor fúañtiyona Yukreinor uore luksán óiye dé zaga hínore wafes torki gorí zaibolla buli US dollar 10 billionor uore foijjonto modot gorí zaibo buli hoi Italy Prime Minister Mrs Giorgiar torfóttun ó elan goijjé dé híyanor fúañtiyona ehónor thaimor modé becá-becí mumkin Yukreinore modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye dé US report. Indian Prime Minister Modir hókumotor Home Minister de héndilla kessú siyasi BJP dhai miliyona Indiyar bútore Bormar hókumotor genocide de kotole am zulum hái refugee hálotor modé táke de héndilla Rohingya de kessú Bangladeshi ól Indiyar bútore táke de héndilla manúic milaiyona háro 405 foijjonto manúic gireftar goijjé buli yó Indian Prime Minister Modir hókumotor Odisha hodé cóor híyanor torfóttun immigration fulicor dhaiye elan goijjé dé híyanor fúañtiyona dóra háiye dé Rohingya de Bangladeshi hínottún héndilla sóiyi hagos document no táke dé óile hítarare bon gorí rakí wafes zentu aiccé héçe foóñsai di zaibo buli yó Odisar hókumor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena héndilla sur gorí becá becí Rohingya de Bangladeci ól Indiyar modde táke de hítara ekzon noriyana talac gorí gireftar gorí dóriyana zaibolla de ar manúic ínoré zoldi foóñsai di sáza dibo buli yó Indian Prime Minister, Home Minister Amit Shah torfóttun elan goijjé. Indiyat asé de Rohingya refugee halot becá becí perecanir mukabela gorá forer buli yó hoiyé. Yián óiye de India report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijjere dhaiyé kobza goijjé de héndilla cóor ókkolor bútore Starlink network híbare Mogor dhaiyór torfóttun estemal gorí farer buli yó héndilla Arakanor bútottin elan goijjé de híyanor fúañtena Starlink network híba amfam maincé estemal gorí nofaribó. Arakanot asé de decóitta maincóre yó nodibó. Ar ziín niki héndilla Mogor dhaiyór hókumotor hamor modde estemal goré de héndilla manúic ókkole estemal gorí faredde híyanor fúañtena. Ehónor thaimor modde héndilla Arakan State or modde Starlink network híba amfam public e estemal goríbolla saádde óile héndilla decót lagedde 170 lakor uore foijjonto thiañ ókkol hósta óit fare de híyanolla buliyena. Ar Starlink network híba Mogor dhai hátiyar dóijje de hítara estemal gorí faredde híyanor fúañtena. Héndilla military council edde Mogor dhai loi lorai óilde thaimor modde Arakan State or modde mobile line edde internet notónor zoriya bicí dukkór halotor modde guzara foilleyó Mogor dhaiye ehónor thaimor modde Starlink network estemal gorédde héndilla yó asé buli yó hoiyé. Net ín public ore diya dibolla ezazot ó nái buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. ASEAN decór sodar Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Bormar bútore ASEAN decólla buli perecani halotor modde mukabela gorí za foredde héndilla mabolare hól goríbolla buli Malaysiar rajdhani Kuala Lumpuror modde ASEANor dhai ókkol loi mocuwara goijjé de íbar modde Amerikar President Donald Trumpor hókumotor Foreign Minister Marco de, China'r President Jinpingor hókumotor Foreign Minister Wang Yi de, British Prime Minister Starmer hókumotor Foreign Minister David de, Europe Unionor Vice President Mrs Kaja loiyóna mocuwara goijjé de íbar modde Bormar mabolare muúmikká cántir torof hól gorí democracy torof boni aibólla de military torfóttun decóittar uore hámla ókkol gorí aiyé de héndilla mabolare ruki zaibolla de Malaysia loiyóna America, China, British loi becá becí taallukot rakí ASEAN decór sodor hísafe zimma loiyé de íbar modde Borma de héndilla ASEAN decór bútore soledde perecani mabolare hól gorí zaibolla buli Malaysiare modot gorí zaibo buli yó British, America, China de héndilla Europe Unionor torfóttun elan goijjé. Aró híbar modde OIC dhai ókkol ó camil accíl buli yó hoiyé. Yián óiye de Malaysiar report. UN Human Rights Councilor modde 59 baror boithokot mocuwara goijjé de íbat militaryye ódor bára kisimor zulum ókkol gorí aiyé de éçe bútore Bormar decóitta de Rohingyar uore becá becí zulum gorédde mabola loiyóna UN Human Rights Councilor modde Bormar zalem military chief toitta President Min Aung Hlaingor dhai ókkolore mitinor modde uiththé no de ar hítarar boithokore yó cancel goijjé de híyanot military dhaiye becá becí guccá de narazi zahér goijjé de híyanor fúañtena héndilla militaryye becá becí zulum gorédde mabola híyanore UN Human Rights Councilor modde tuillé de híyanor fúañtena military sideor torfóttun abas no tulér buli hoi militaryye UNor uore guccá zahér goijjé de híyanor fúañtena héndilla Americanor President Donald Trumpor torfóttun Bormar uore héndilla tax maijjé de íbar modde cótkara 40 percentor uore foijjonto Americare tax di za foribó buli hoi elan goijjé de mabola híyanore larasara goríbo buli hoi bahana diyóna militaryye Americar hókumot loi taallukot rakí decór bútore powerore thikaibolla buli militaryye becá becí kucíc gorér. Héndilla military councilor dhai uggúa Americanor modde foóñsaibolla yó toiyarit lor buli yó military president Min Aung Hlaingor torfóttun Americar hókumotor hañsé dorhás goijjé. Yián óiye de UN report. Bangladec Cox's Bazar Noiya Leda kemor modde tákito de zibá Muhammod Hamid, bafor nam Hason, zibá 19 bosór óiye de Hamidor torfóttun, zibá Bangladecor Rapid Action Battalionor torfóttun operation soloiyóne héndilla ice buli hoi nicá zatiyo sis 1 gram, 1 kilogramor uore foijjonto dóra háiye dé mabala loiyóne híbare Bangladec Cox's Bazar adalotor modé Hamid 19 bosór óiye dé héndilla Rohingyar fua uggúare aziya zindigilla ziyólor hókum goijjé buli yó Cox's Bazar adalotor munci Abdul Majidor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé Bangladec Cox's Bazar kemp de Bangladecor eriyar bútore héndilla becá beci manúic ókkole héndilla nicá zatiyo sis estemal gorá, besa kina, loiza ana, héndilla RSA r torfóttun zuwa kéla, inor modé becá beci cámil asé dé Rohingya de, héndilla kessú Bangladeci yó dóra hádde mabala loiyóne nicá zatiyo modé dóra hádde hítarare héndilla moutor sáza de, héndilla zindigilla ziyólor becá beci mukabela gorá foredde híyanor fúañti. Bangladec Cox's Bazar kempot asé dé Rohingyar gura fuain de Rohingya ókkolottún nicá zatiyo sis de zuwa kélattún becá beci dure tákon zoruri. 19 bosór óiye dé héndilla uggúa Rohingyar fuare zindigir ziyólor hókum goijjé dé yián ekkán fura Rohingyalla ekkán sintar hóbor. Yián óiye dé Bangladesh Report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.